Kivangji arkoi ni phai krehiniar ni pen abangke dipurong so pialong ke do taralangso Karbi People's Hall along ingdem phokep Karbi Youth Festival mate sertalin sengkan talon ponpo bangso KYF sertalin sengkan ke talon ponahut misen pen kachipate dun longje phan pura atirang mate azon tina tumse tame ke charlie pen danglo kachisik chedang sai deng pon bom tanglo Lason si lakhain ko ratrok Duarbaguri MSC constituency mate Duarbaguri zone hin pensitame Deithor mini stadium pathua klamalong kedo Samsung Sing ti open stages along sertalin sengkana pharman non pen ke charlie pen danglok ke chisi kachedang asai pangcheng pontang long labangso ke charlie asega hut Duarbaguri constituency along ke the ke dingatum kachirabdun local MSC mate EM Richard Togbi Deithor forest subit officer Lawrence Phangcho Duarbaguri Press Club na pen pinangan kithe kidingatum kachirabdun thegapot kachuru pajirpon Nilitum Duarbaguri President Sir Bida Singh Ling lapen Secretary Sir Rajesh Teron Dilip Hana pin khasi asabe sa tamilitum ta chirap chitu dunang bu Dilip Hana pin khasi pinial asabe sa tamilitum kichu asang nang pipajir lo lapeladak Duarbaguri kisi as juna tum sitame lalang tum nang pitu pun nang pupe poi pisa menili tum linding kang sampean cingwai lo linding kang sampean sampai tami pipajir halapu Duarbaguri GCS claim bangphu amoron terang pen sitame nonang kileji KYF sertalina sengkan kitalon ponalong Duarbaguri zone tum pen sitame kechengsi anong e kivanji aphan chisik chidang pon bomlung lapen non Deithor mini stadium along kikan ke charlie along kirabdu natum anapantame kachuru pipajir ponthu kan ke charlie 6 tame kichu kijun lang han bahai nang rabdun tum anapani li amen sung sibenang tum han akiru pilo lapen apart tame churu nangji li tum Duarbaguri local MSC anparta education EM in charge akha Richard Togbi alang lisitame ni tum han tikuk teme ang pin pen jutang pharma nakarja dun kluk apor alang ni phanta churu par pik nangji asli jasemet nilitum churu nangji dak Duarbaguri krang kituman tame ni tum halason kan ke charlie mane tum ria sorlong tame alang ni tum wang pen dak ni tum hanang theklo lasi ni tum hanang theklong pen alang ni tum aning kang sampe ni tum han ag pinang pajir don poni tum tame kero pi perfect lo tapi non ke wang jilang tame alang ni tum e tum han jasemet yang cherabdun po sini tum ning perfect lo News Report Karbinglong Live